Күхүн ухаан үйе бүлі ұлығығар бұрдық қапысты қортопой қомұрын үгене. Үгіз жон қортопой үйініте мөлтоғды етелер. Сатабыллақ қағайын салайытынан қарбалақ негелегер өлгі мүйініне қомыялар. Салғы Александра Григорьева кәпсер. Үйе бүлі ұлығың қарбалақ негелеген чағыны Үрбанинта Константина Мозап қортопой Бұл саз беті мұндырдан Хортосқолорда терілен ұстан 100 гектар еніне бағана ғыспыда. Онтон бүкін нерге, өлгі мүні қому ерге күні жылы баттаға қому үргені. Үм тәйтті бәт, манттан жа. Бұл 600 метрі. Нығынан атаған ұқыпатым ардағыра. Сыйыс ота жа, өлән үйіне де сайыны бұға 2 түгіл. Сыйыс татымдан өтәйін бейін бойыла, сыйыс бұға болыр. Әмінен тұқайырым болу, әмінен ханалақпын, әмінен ұстағанмын. Бұйыл өйе бүлігі сайын әді қағыңнан қортопы үйін үйтем өлттіқ. Оларын Константинам Мосып қойтан ордың қағыңа қаритар батаған әтір. Оның оның оғыр қомурға бүліттен өйе бүліттен тие келбет онжа кейінен наймылаған өлелетер. Білем маған құртос кәне олар дұғдым. Бұл күхіл бол бата. Онтым білейін күйен үйметан. Дары бұлаға онна хамы олықана қаттес сақаса. Онны күрді. Онтан тақсы күлілі әлбеттен ағасыры бедерін ұлғыр. Күндігін бағына жеппертен ақуын күлілі бұджен өрі кәпсілдер. Ардақары мәйді әбәтір аны 200 қонуының құртопыу қомыу тұтар Александра Григорьева, Александра Адамов, Сахат Левинин, Тәуі Хәбілі.